Iga päev pakivad tuhanded inimesed maailmas oma 7 asja kokku ja siirduvad võõrsile paremat elu otsima. Võib-olla oled mõelnud, miks nad seda teevad? Arutlenud omaette, miks Eestisse kõige rohkem just ukrainlasi tuleb? Või miks paljud eestlased just Soome lähevad? Ehk oled koguni arutlenud, miks või miks mitte seda ise teha? Ühest küljest on rände põhjused igaühel erinevad. Teisalt alluvad nad sageli ka teatavatele seaduspäradele, mis on pandud kirja rändeteooriatena. Neid nüüd lähemalt vaatamegi. Võib-olla võiks alustada hoopis sellest, miks enamik inimesi ei võta rahvusvahelist rändeteekonda ette. Kui terve maailma rahvastik oleks üks 28 õpilasega klass, siis koliks välismaale ainult üks õpilane sellest klassist. Rahvusvahelised rändajad moodustavad alla 4% kogu rahvastikust. Ja seda isegi Euroopa Liidus, kus ometi on niivõrd lihtne ühest riigist teise elama kolida. Millega seda seletada? Ränne on tegelikult ebamugav ja kohati ka riskantne protsess. Mõtle, kui sul tuleb kohaneda uues keele- ja kultuurikeskkonnas, kus võib olla ka vähem sõprade või pereliikmete tuge. Sageli tuleb teha läbi ka päris palju bürokraatiat ja see pole päris kõigile konti mööda. Hea küll, me võime eeldada, et see üks õpilane, kes välismaale läheb, on teistest ehk ettevõtlikum ja kohanemisvõimelisem ja suurema riskitaluvusega. Aga ainuüksi psühholoogia enamiku rändeotsuseid ei seleta. Appi tulevad majandusteadlased, kes on rännet võrrelnud investeeringuga. Rännatakse selleks, et maksimeerida kasumit oma inimkapitalilt ehk oma teadmistelt, oskustelt või lihtsalt tervelt kehalt ja toorelt jõud. See teooria seletab juba päris paljut, sest sageli rändavad just nooremad inimesed, kel on veel hea hulk aastaid ees, et rändeinvesteeringut tagasi teenida. Samuti rändavad tõenäolisemalt need, kes saavad mujal oma inimkapitali parematel tingimustel realiseerida. Ehk on see üks õpilane siis mitte üksnes ettevõtlikum, vaid ka tajub, et tal on minekust rohkem võita kui kaotada. Ja pange tähele, see ei tähenda sugugi, et ta oleks olnud oma klassis kõige tugevam või kõige targem. Piltlikult öeldes, välismaale ei lähe tingimata mitte haigla tippkirurg, vaid pigem see, kes tajub, et oma haiglas tal väga avaraid karjäärivõimalusi pole. Või siis noor resident, kes usub lihtsalt, et karjääri on võimalik teha kus tahes. Aga võib-olla pole seegi klassi analoogia kõige parem. Kui vaatame, kui palju ja millistest riikidest rännatakse, saab selgeks, et maailm on suur koolimaja, milles on väga erineva suurusega klassid ning on nii klasse, kus keegi kuhugi ei kipu, kui ka neid klasse, kust lahkub 3, 4 või 5 inimest. Miks siis ühtedest klassidest minnakse ja teistest mitte? Rännet on seletatud ka tõmbe- ja tõuketegurite teooriaga. Rände tõuketegurid on põhjused, mis meid lahkumist kaaluma panevad. Näiteks sõjaline konflikt või ebaturvalisus, tagakiusamine, töökohtade puudus või lihtsalt suhteline vaesus. Tõmbetegurid seevastu on kõik see, mis rände sihtkoha atraktiivseks muudab. Ihaldusväärsed töökohad või vanasti ka näiteks võimalus maad saada, kõrgemad palgad, elus häid võimalusi andev haridus, aga ka kultuuriline või poliitiline vabadus. Liikuma võivad meid panna nii tõmbe- kui tõuketegurid. Sageli mõlemad koos. Näiteks see, et keegi kaotas Eestis töö ning siinsamas kõrval on Soome, kus saab sama töö eest 3 korda rohkem pappi. Tõmbe- ja tõuketegurite teooria seletab, miks ränne toimub enamasti vaesematest ja vähem arenenud riikidest rikkamatesse ja kõrgemalt arenenumatesse. Sageli kirjeldatakse seda ka kui globaalsest lõunast lähtuvat rännet globaalsesse põhja. Ütleme siis nii, et minnakse halvema õpikliimaga klassidest parematesse. Seda, miks ühtedest riikidest rohkem rännatakse kui teistest, on rahvastikuteadlased seletanud ka mobiilsussiirde hüpoteesi kaudu. Nimelt, ränne hoogustub just moderniseeruvates ühiskondades, kus täisikka jõuavad suuremad põlvkonnad. Kõigile ei pruugi koha peal rakendust jaguda. Samuti on rikkust juba nii palju, et suudetakse rändeteekond ette võtta. Täna näeme me sellist seisu paljudes Aafrika ning ka mitmetes Aasia riikides. Ent 100–150 aastat tagasi olid sellises seisus ka suurem osa Euroopa riikidest.
Eesti kaasa arvatud. Ja nii juhtuski, et teine, kolmas või neljas poeg läks Venemaa avarustesse uudismaad rajama. Ehk siis suurema õpilaste arvuga klassidest minnakse sinna, kus vabu kohti on. Aga sageli ei valita ka sihtkohta selle järgi, et seal tingimata vabu kohti ootamas on. Pigem näeme trendi, kus ühtäkki tahab hästi suur hulk klassi 4A õpilasi minna just klassi 4D. Ja kuigi 4D on vaieldamatult kõige mõnusam klass, siis 4B ja 4C sinna tingimata ei kibele. Vastuseid pakub rändevõrgustiku teooria. Rändega seotud kulusid ja stressi aitab oluliselt vähendada see, kui sul on juba keegi, kes on kohapeal, kes vahendab infot eluolu ja rändevõimaluste kohta. Pakub sulle algul öömaja, aitab leida töö, lihtsustab asjaajamist ja mõnikord aitab isegi katta kohale jõudmisega seonduvaid majanduslikke kulusid. Seda võrgustikku ei moodusta tingimata alati inimesed, kes on omavahel sõbrad ja sugulased. Sageli toimivad võrgustikes ka professionaalsed vahendajad, rändeagendid, töövahendusfirmad, kolimisteenuse pakkujad ja paljud teised. Näiteks, kui tööränne Ukrainast Eestisse kiiresti kasvama hakkas, pani üks odavlennufirma käima soodsa Tallinn-Kiievi liini, mis Eesti kui sihtkoha atraktiivsust veelgi kasvatas. Kriitilise massi kogunedes tekivad ka teenusepakkujad koha peal, kes seda võrgustikku omakorda ühendama asuvad. Väikepoodnikud, kes vahendavad koduseid ja harjumuspäraseid toidukaupu ja tarbeesemeid, restoranipidajad, juuksurid või arstid, kellega harjumuspäraselt asju ajada saab. Samas ei kesta selline kogukondade kasv igavesti. Rändevõrgustikel on ka oma küllastumispunkt, milleni kogukonnad kasvavad, kuid seejärel hoopis kahanema võivad hakata. Põhjusi võib siin olla mitmeid, näiteks riiklik rändepoliitika karmistub, tõmbe- ja tõuketegurid nõrgenevad või veel midagi. Ent võrgustiku teooria ütleb, et oma rolli mängib ka võrgustik ise. Ajapikku võivad väliskogukonnad muutuda uute tulijate suhtes tõrjuvaks. Eriti siis, kui nad on sattunud vastuvõtvas ühiskonnast kriitika alla. Tekib vastasseis uute tulijate ja vanade olijate vahel, kes elu juba rohkem kohalikega sarnase prisma läbi näevad. Mis te siia tulete? Käituda ei oska, satute pahandustesse, jääte politseile vahele. Tulete siia meie mainet alla viima. Ajapikku hakkavad ka rändevõrgustikud ise lahti sulama. Paljud sulanduvad rohkem vastuvõtva ühiskonna ellu ja nii see toetav võrgustik kaobki. Veel on püüdnud rändeuurijad mõista, kuidas inimesed rändavad. See ei käi päris nii, et Siim Susi 4. B-st teatab, et aidaa, mul on nüüd testsiiber. Tänapäeval on rändeprotsess sageli järk-järguline. Algul minnakse lühemaks ajaks, mõneks kuuks, aastakeseks või kraadiõppe kestuseks, et näha, kas elu võõrsil üldse sobib. Sageli ja iseäranis noortel on ka rände põhjuseid ning välismaale jäämise põhjused erinevad. Kui minnakse ennekõike selleks, et raha teenida või õppida, siis jäädakse pigem elustiili tõttu, mis välismaal on võimalik, aga kodus ehk mitte. Ja loomulikult pole kõik muutujad nii vabad nagu noored. Väga sageli pole rändeotsus mitte üksikisiku otsus, vaid kollektiivne, näiteks perekondlik. Isegi kui faktiliselt rändab vaid üks inimene, on rändeprotsessiga seotud terve pere. Rändeinvesteeringut ei tee tingimata vaid need inimesed, kes liiguvad, vaid ka pereliikmed, kes neil liikuda võimaldavad. Näiteks, kui üks abikaasa läheb välismaale tööle, tähendab see, et teine peab suurema vastutuse võtma kodus majapidamise eest. Ja nii kaalutaksegi kollektiivselt. Kas rändega saavutatav suhteline heaolu kasv, ütleme võimalus teha kodus remonti ja soetada teine auto, kaalub üles rändega kaasnevad riskid ning ajutise ebamugavuse. Niisiis, ränne on tingitud väga paljudest erinevatest faktoritest, nii tervete ühiskondade, kogukondade, aga ka üksikisikute tasandil. See võib, aga ei pruugi olla ratsionaalne protsess. Ning eks just seetõttu püüavad ka riigid üha sagedamini rännet oma poliitikatega suunata.